A ver, compadre. Ahí está. La forma de encender la fogata, compadre. ¿Sí quedó grabado? Ya sabes. ¿De acá de dónde lo grabamos, compadre? ¿Dónde lo prendimos? Todo el proceso. Desde acá, a ver, vamos a ver la forma de... Tuvimos que sacar un rollo de papel palfum y pusimos la corriente y olvídense de poner la tierra en la tierra, pónganlo en el chasis por favor, para poder prender eso. Ese lo usamos de puro pedo. Bueno, ¿verdad? esto pues chingada madre, ¿verdad? Pues ya estando. Ya están, dijo que. De ahí nos vamos la lumbre hacia allá. Y Este pinche indio se enseña las nalgas. Mira, ahí una dice, trae una cortina en vez de calzones. la sábana de mi abuelita. Y se hizo esto.